Entasikira etii ninche atua ewang'an ng'ejuk netumito iyiook teip nabo ouni ompointi imiet aa Sidai FM. Tempolos orkerenget le Narok kiyaki iyie naapoito dukuya tiatua nkishu toonkauntini pookin e maa. Kitameito oleng tenkaraki ilo sitima, iwikii uni ata kimotiki ake ajo ootu entang'urai ositima amu eturori neeny iltung'anak eponu aadol ele sitima. Iltung'anak lositima emitoki agira amu etoluate nkeek abaiki ole polos newualakata enterit. Nikishukoki Enkai enashe eewuo ademu iyiook amu kishutua nkishu naa ore oshi kira nkaji e maa naa ninye oshi olkina liare le yieyioo kitung'uaitie apa irkiloi lino noo yieyioo. Ore olbungei lang Ole Kanchila naa etii oshi iloshi bungei le siadi tenkiroroto te bunge. Nikijo tenelo sininye senate naa keitoki ake alo aisho iyiook shida amu eton ake meeta entoki naidim ashomo airoro te bunge e senate nayaki iltung'anak. Ometabaiki sirkali kitok olosho. Umetisha Wakenya wanasema kutakuwa earthquake, yaani kutakuwa mtetemeko wa ardhi. Mimi nakuuliza, mtetemeko wa ardhi ni kwenda kupanda juu ya wheelbarrow? Bwana Musalia, umetusaliti. Ekilimu tenkariano tesipata o tempijan sapuk oleng. Sidai FM ina. Etabayie saa napishana oldaikani ong'wan aomon empalikino tenkaraki ina nelimu lomon likincho enkiroshi nchere etuutaki intoiwuo neton ake etii nkera enye nkang'itie toloosaen le Transmara. Ilarin oota esiana otulusoitie anaa peyie iloonch orgavanai Samuel Ole Tunai irbaribarani neisulaki ole Metengwar tenebo Ronkai tolontoluo le Transmara neton ake meidipa ebaiki ena rishata. Etejo enchoto oolbarnot temurua Oloitokitok te kaunti Olkejuado mepuo asir ate anaa laoshok le kura amu etoosho kura toolarin kumok ootulusoitie kake nemeikenari ninche teneidipa ewoshoto e kura. Etejo engavanai e kaunti e Kirinyaga Anne Waiguru eishiakino naa nkiasin oolarikok eing'ori toombaa e maendeleo nataasakita olorere. Kulo omon orkulie ake kumok mairiamari nabo nabo aliki pookin anaa enaikunari kaji Vivian Kanoi. Etuutaki intoiwuo neton ake etii inkera enye inkang'itie toloosaen le Transmara. Ilomon lelo oibalie director le nkisuma toloosaen le Transmara temurua e bunge emurua Dikir David Kasembei Kasembele nejo keeta inkera keeta inkera ong'uan e form 4 neton ake eitu eshuko sukuul embae natejo meishaa katukul. Etoomono naa irmalimuni kituak peemitoki ashuk inkera inkang'itie tenkaraki iropiyiani e school fees. Jambo letu ni kuwahimiza wazazi wa Transmara East peleke watoto wote shule. Tunaambiwa ya kwamba kuna candidates karibu wanne wale hawako shule, so tunawahimiza ya kwamba candidates wote waende shule waprepare kufanya mtihani. Jambo la pili, kuna shule ambazo watoto wanatumwa nyumbani kuleta karo. Tunataka kuwahimiza walimu wakuu ya kwamba waite wazazi kwa shule badala ya kuwatuma watoto nyumbani. Collect karo kwa shule isiinterfere na masomo ya watoto. So tunawahimiza walimu wakuu ya kwamba wazingatie sheria kuhusu maneno ya karo na vile shule inaweza collect karo, lakini la muhimu ni kwamba wazazi waensure watoto wako shule. Saa hizi ni muhula wa mtihani na waensure wanasoma ili wapate alama njema katika masomo. Sidai FM ina. Ejo irkulie omon nchere eipang'utua erikore ooloshon kutitik oomanya kaunti e Narok ajo ketii tenebo irmaasai laa ninche irkumok peyie etumokini ailepunye osotua obikoo neisulaki tena rishata nailepua enkirowuaj e siasa. Ore Milton Ole Salaon naa olasirani lang loolomon. Ore irorie Sidai FM netejo ketii tenebo olosho le maa peetumoki anoto osotua oyau osiligi le naboisho toonkolong'i natii dukuya. Jina yangu naitwa Morris Otieno Winga, mimi ndio mwenyekiti ya Narok County Minority Forum. Lengo yetu kufanya kazi na Wamasai. Lengo yetu tena ni kuunganisha jamii ndogo ndogo ambayo wanaishi kwa hii kaunti ya Narok, ili ugawanyaji ya rasilimali katika hii kaunti sisi kama minority tuweze kupata. Ninaitwa Sakari Omariba, Vice Chairman ya Minority. Tuko tayari kuwa support kama minority leaders. Tunataka tuwe sisi wote katika kikapu moja katika jamii ya Narok County. Eibalie sii ajo menyoraa isiasani oinosa irkiliku le oro amu kepik eseriani olorere batisho. Kwa majina naitwa Nicodemus Omboga, Council of Elder Minority. Wanasiasa wale ambao wanaleta chuki kuleta kuwaunganisha watu, hatuhitaji wanasiasa kama hao katika jamii zetu ili tunaishi hapa Narok. Ore torkilikuai lenye netejo orkioma le siasa oisilig ajo kitabaya iyieunot enye epuo ang'or tengelare elari loonkalusuni are otikitam aare. Mimi naitwa Holik Kirunga, Organizing Secretary Minority Community Forum. Hatuna mrengo ambao tutabeba maslahi yetu, ndio mrengo tutafanya nini? Tutajiunga nao. Tuko tayari kwa mazungumzo kwa yule ambaye atabeba interest yetu. Ayaki kulo omon te Sidai FM tempolos olduka le Narok aji Milton Ole Salaun. Ashe oleng Milton teilo kilikuai nejo irkulie omon nchere ilarin oota esiana ootulusoitie enaa apa peyie iloonch orgavanai Samuel Ole Tunai irbaribarani neisulaki ole Metenguar tenebo Ronkai tolontoluo le Transmara neton ake meidip ebaiki ena rishata. Ilomon lelo oiroro olakeshani lolorika le MCA te ward e Kilgoris e Polos Enting'idai Oltanki irorie emisa oolomon e Sidai FM. Ore Lesomin olole Ntoika naa olasirani lang loolomon. Ilarin ootulusoitie naa peilony orgavanai le kaunti e Narok olainiti Samuel Kuntai Ole Tunai orbaribara le Mitinguaro tenebo sii orbaribara Loronkai tialo ward e Kilgoris e Polos newueji nemeidip ebaiki ena rishata. Ilomon naa kulo loiroro olakeshani lolorika le MCA tialo ward e Kilgoris e Polos yioloti enaa Enting'idai Oltanki egira naa airorie emisa oolomon e Sidai FM. Wikii peegeli bunge nejokini iltung'anak pookin ootegeluaki peepuo aitoki aing'oru mandate tiatua wananchi peeshukuni. Kake ore piintemu aing'uraa fani taata siasa nayieu neyakini iyiok irmaasai amu amaa naa tening'uraa kwa mfano ore orgavana ole Tunai orbaribara le Mtwara apa lilooncha nilepa ake openy oltinka kake metii entoki nataase mpaka saai. Amaa naaji pikijokini kieni ormarenke lilo alo esipa. Ore aija orbaribara lororkai tidie wueji duo ole Muga orbaribara odoyio alo aim Torore. Oldonyo ake eshomo apa ainyang'u oldonyo leina wueji te one kiwoshie tumoritin atipikaki empoori nemetii orbaribara linye So amaa naaji tenejokini ntae iltung'anak duo ina toonena itaasa pia siasa naa kemakosa dii ina ama kuna sipitalini pookin mpaka aji osiasa olotu aidip sipitali naa is a county government project. Nelotu ajo makosa. Ore naa kitumika netuutaa Enting'idai Oltanki orbungei le Kilgoris Gideon Selu Ole Konchila tenkaraki naa enkipirta naata peelo aing'oru olorika le Senate tiatua kaunti e Narok tenkukuo naosh tolari loonkalusuni are otikitam aare. King'asi ata tenelotu aaku mheshimiwa papa ai ole Konchila ji tesie bunge mpaka alo senate ama daa amu italakine bunge paa ama tintoka alo senate mintoka aisho ena kaunti musima meshomo Tanzania. Ore duo iyie amu etaa inaura tesie siasa ashu neyiang'ayu awa mintoka alo aisumbuan ole Kila tidialo ki ormaasai egelu oltung'ani oju. Ore ntae kumok kila larin tikitam torikishe mayiang'ayu olakuyia salama tawa mbaa kumok. Sirajim nabo uni mpointi ong'wan Sidai FM tiatua ward e Kilgoris e Polos kaaji Lesomin Ololo Ntoika. Ashe oleng Lesomin teilo kilikuai nejo irkulie omon nchere etejo enchoto orbarnot lemurua Oloitokitok te kaunti e Kajiado mepuo asirata anaa laoshok le kura amu etoosho kura toolarin kumok otulusoitie kake nemeikenare ninche teneidipi eoshoto e kura. Etuuta naa ilarikok ejo keesishore ake irbarnot terishata ake esiasa kake nemeitokini ainining'u imbaa enye. Ina rishata ewa olotii orkomishonai tina luboto olosho Kennedy Changadu aikilikuan lelo barnot peyie eipang'u asirata anaa laoshok le kura amu inakata etumoki aiwuang'ie ilarikok leina pukunoto. Sisi ndio tunaongoza misafara ya viongozi, lakini wakati inakuja wakati wa viongozi wameingia au sisi kama vijana. So hiyo ndio inafanya vijana, kwa sababu saa hizi huwezi acha shughuli yako uende ukajiandikishe kura, na ukiwa wakati umesha mtu unaenda kumchagua, ikifika siku ya amechaguliwa kiongozi ulimpigia kelele, anaenda kutafuta watu ambao walikuwa wamekaa hawana kelele. Hiyo ndio inafanya vijana saa hizi tumekata tamaa ya kuchagua viongozi. Wakienda kule juu hawawezi ku hawaoni zile nguvu za vijana hapa chini. Kwa hivyo nitasema kuwa vijana wamechoka na huu uongozi, ndio maana wengi wao hawaendi kujiandikisha. Kwa muda mrefu sana vijana Wametaka kuona mabadiliko. Jambo la pili ni kutamaushwa na uongozi mbaya kwa muda mrefu sana, na hilo ni jambo ambalo limeweka kizingiti kikubwa kwa vijana kujisajili kama wapiga kura. Sasa utapata kwamba wakati umebaki mchache, hapo ndo sasa watu wanakimbia pale, unakuwa na foleni ndefu sana. So mimi ningeomba tu kwamba vijana hususan waweze kujitokezea, waweze kujisajili, kwa sababu unapochukua kura basi unapata sehemu kubwa sana ya kuweza kuchagua wale viongozi ambao tunawahitaji. Sidai FM ena. Ejo irkulie omon nchere keishaa naa kegeluni ilarikok oota enkisuma wenkarriyiano erikore te ward e Kimintet toloontoluo le Transmara. Ilomon lelo oimaka Stephen Ole Mpaima obo loolaisumak egira airorie enkitesheni e Sidai FM nepon dukuya ejo aisapuk enkanyit naata MCA le ward e Kimintet tenebo orpastai Samuel Ole Kwantai, nejo keishaakino neori mpisai e bursary tewang'an oleng teina ward e Kimintet. Ore Abraham Tobiko naa olasirani lang loolomon. Edol enkerai ilainyang'ok eitodol menye ilomon aa kulo oimaka olbarnoti yioloti anaa Stephen Ole Mpaima egira airorie mesa oolomon e Sidai FM. Neitukuj naa ilparakuo le ward e Kimintet peegelu naa ilarikok oisumate amu inakata naa epuo aang'or olosho neisulaki naa toonkiguenaritin e bunge e county assembly. Ore egira airorie mesa oolomon e Sidai FM neimaka naa mbaa tenkoitoi naijo ena. Neibalie naa nchere ajo meeta naa ninye olarrabal oatakino o MCA le ward e Kimintet tenebo orpastai Samuel Ole Kwantai. Neponaa dukuya ejo eishaa neori bursary aisho iltung'anak oomenaa tina luboto olosho. Asiraki Sidai FM kulo omon torkerenket le Transmara olontoluo temurua e Buket Koris te ward e Kimintet. Mpotieki enkarna ai Abraham Tobiko. Ashe oleng Abraham Tobiko teilo kilikuai nejo irkulie omon nchere ore esuju orkesi apa loitabayioki kotini tenkiting'oto olari apa lotulusoyie eipirta Vice Chancellor det le Masai Mara University Professor Kich Magak oitayioki terikore e Masai Mara University neewuo aibalayu esipata ajo ore apa empalai enkisuma e PhD natejo apa keeta neme nasipa eponu aibalayu kuna pookin ewiki ake natulusoyie anaa netum ina university likae VC ng'ejuk Professor Joseph Sarima Chacha. Ore apa ntarikini 20 olapa le 11 olari otulusoyie nitabayie apa kotini olakili Suyanka Lempaa orkesi dukuya kotini e Nairobi ejo keyieu naa kesipuni oleng impala ilo VC loipang'a amu mme nesipata. Kwa jina naitwa Lempaa Suyanka. Mimi ni wakili Nairobi. Tuliwakilisha kesi ya kupinga ama ya kutoa tetezi kwa ile mkuu wa chancellor aliyochaguliwa pale Narok, University of Masai Mara, Professor Magake. Yes. Ukiangalia makaratasi ambayo aliwasilisha inaonyeshana dhahiri kwamba aliwasilisha makaratasi ambayo hayajulikani. Ile tume ya kuangalia vile vyuo vikuu ambavyo vinajulikana hapa nchini ambayo inaitwa Commission for Higher Education imeelezea kinagaubaga kwamba makaratasi ya profesa hayajulikani. Kwa hivyo tumeuliza mahakama ya viwanda na waziri kwamba watupilie uteuzi huu ambao ulifanywa na waziri wa elimu. Ni vizuri sana chuo hicho kuongozwa na watu ambayo wana stakabadhi ambazo zinajulikana kimataifa na sio tu kuwasilisha stakabadhi ambazo hazijulikani. Sidai FM ena. Etejo irkulie omon nchere etejo engavanai e kaunti e Kirinyaga Anne Waiguru eishiakino naa nkiasin olarikok ing'ori toombaa e maendeleo naatasakita olorere. Etolimuo naa Waiguru ajo keishiakino neitabaya ilarikok nkisiligat pookin naisiligi olorere terishata enking'orunoto e kura. Etolimuo Waiguru lelo omon ebolito sipitali nabo te kaunti e Kirinyaga. Sisi tumeongea na watu wetu, tukawaambia waangalie sera za watu ambao wanakuja kutafuta kura. Siku zile tulikuwa tunadanganywa na historia na stori mingi zilikwisha. Sisi tunasema kama chama chetu cha UDA tunasema kazi ni kazi, na mimi kama gavana wa Kirinyaga Minji Minji tunasema kazi iongee, kwa sababu miaka 5 tumefanya kazi, na kwa sababu tunasema kazi ifanye nini, mahali sisi hatuwezi kufika, kazi yetu itaongea. Sidai FM ena. Naitabaiki ilomon tonkoroki le saa napishana endama tiatua 101.5 Sidai FM tolubot napaasha Narok, 103.4 torkerenket le Transmara, 97.0 kaunti e Samburu. Itum enkitesheni e Sidai FM tenkoitoi e online www.sidaifm.co.ke. Ashe oleng iltung'anak pookin oing'orita kulo omon tenkoitoi e Facebook Live, Lazarus Kisharo, Kirsamoi Tyson tenebo Jonathan Korio, Daniel Parito le Nairoshi watching live. Ashe oleng tenkaraki ina watching live from Nairobi Westlands. Tenebo sininye Joshua Pesi watching live, Lazarus Kisharu watching live from Nairobi. Orkulikae ake tung'anak kumok etii Jerry Musuka watching live from Nakuru County. Orkulikae ake tung'anak kumok otii ina oitoi e Facebook live. Atejo ashe oleng, ayaki indorropu olomon tenebaya saa isiet endama. Kaji Vivian Kanoi. Tenkariano sapuk tesipata o tempijan sapuk oleng, sapuk oleng. Nkor